bia luny jɔw, bia luny jɔw kɛ mal, bia luɔ̱nyɛ jɔw kɛ mal, luɔ̱nyɛ jɔw kɛ mal, luɔ̱nyɛ jɔw kɛ mal, ci talpon cɛ rɔɔdɛ gä, mac thilɛ jɛ, mac thilɛ jɛ ni nan kuɛ la bɛ nɛn nɛ mɛn te ri panyɛ. Cɛ pɛl go̱o̱k kä yɛ dhaman bi bek kɛ jɛ. Min an in nyuak rɔɔdɛ kɛ lut jɔw kɛ jɛ te di panyɛ mɛn kä tin kɔn in canɛ lat diɛ wä kä cia kä liɛm. Ɛ kɛl mi yi duɔth mä ka̱n cop. Mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö den ɛ wi̱c jan den ɛ la̱th thi̱n ɛ gɔaa. Ma käm ɛmɛ a lat rän ɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ te jɔ̱ɔ̱r. Ya ciötkiɛn mɛn ciën nɛ canɛ liŋ kɔn diaal ku ŋa̱cnɛ kɛ gua̱diɛn jɔɔy. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö den ɛ gua̱diɛn go̱o̱r kɔn Nuäär community ɛn ɣöö den ɛ ŋa̱cä kɛnɛ wanɛdiɛn. Min rɛwdɛ ɛ ɣöö gaat kɔn dee kɔn tëë ca luny kä thiec ji̱n tëë nɛn ɛ kɔn diaal. Tɛkɛ luɔ̱th mä jäl kɛɛl nɛy ti jiɛn naŋ nɛy ti jiath wi̱cdɛ bä ŋuan. Jäl kɛ kɛɛl dɛ kɛ dhɔr mɛ ci ɛ wä nyuur thi̱n. Ca kä bɛ pɛl kä Nuäär community ti nɛɛnɛ tekɛ youth tin kɔn nɛɛnɛ tin tekɛ pär rɛy dhiɛŋ mi la̱rkɛ kɛn walɛ kä Jubɛ. Dho̱o̱lä Bäntiɛw da̱ŋ rɛw. Ca kä bɛ pɛl kä aräkiɛn lät kɛl kä government yakä jiö bia rɔ̱dun bɛ ko̱o̱k wa̱rä. Ci cuɔ̱p ni kɛn yio̱ jiɛɛn yakä wä, yakä wä guany yakä wä käpɛ wur ya cɔl i̱ Puɔl Naŋ te läätdɛ te ri pa̱ny. Ciɛ tha̱a̱ŋ gan da̱ŋ wäl bärɔw tëë ci duɔth, tëë ci duɔth jɔ̱ɔ̱r. Ca i̱ bä ŋa̱c ni jɛ kɛn yakä bɛ lar thok yakä jiök gat ɣöö ni gat rɛ kɔn ti ya käpi ba gua̱a̱rdun ba bɛ lar kɛn. Mi wiaa kä pal wä bäkɛ nɛy te yio̱ jiɛɛn täämɛ kɛn kä an wɛɛr ji̱ thar jiath li̱ec tëë ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ca kä moc kɛ kuööt kɛnɛ jäl jɔw wec ɛn wanɛ mɔ. Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bia kä ta̱a̱ ba wä kɛɛl kɛ rɔ̱dun yɛn Nuäär community ɛn ɣöö bia kä jakä tiɛɛrɛ kɛ kɛnɛ ɣöö banɛ la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kɛnɛ diaal ɛ kɔn te ca luɔ̱ny ŋotdɛ mi go̱o̱rä kɛ government täämɛ nyɔk kɛɛl wec luaak. Ɛn nɛ cɛ ɣä ku luny go̱o̱rä ɣöö bɛ ɣä ku luny täämɛ kɛl kɛɛlä bɛ ram ɛ la käp bɛ ɣä käpdɛ canɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛ ca käp ba la̱th luaak ba yiɛn kua yɛn ɛ ba nä. Ɛn nɔmɔ jɛ la̱t ɛn wäk ɛn täämɛ kä Jubɛ min no̱o̱p ɛn yɛ Nuäärä kä luny kɛ ɣä jɔw min nhɔakä ɛn ɣöö banɛ bɛ mar kɛɛl kɔn ɛ yɛ kä Nuäär mal mi gɔaa. Nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw, nɛy ti jiath wi̱i̱ bärɔw, ca nɛy da̱ŋ, nɛy ti jiath wi̱i̱ bäŋuan, ca nɛy da̱ŋ rɛw, ca käth thi̱n, ca kɛ bɛ pɛl ɛn ga̱r rɛkiɛn. Te rɔ dho̱likiɛn yakä jiök biakɛ, ba yɛ bɛ kuöök wa̱rä. I̱ cuɔ̱m ni kɛn yakä gɔny a wen nɛy ti kɛn ɛ Gat Macar. Kɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn i̱ cual kɛ rɔ party a i̱ ɣöö in te rɛy kal ɛn wanɔ kä a rɔɔn da̱k käl Jubɛ. Go̱o̱r kɛ kɛn ɣöö bakɛ nyɔl wëë luaak bakɛ käp. Bakɛ dee dham bi nhɔk, bi ram nhɔk ɣöö bi lät kɛɛl kɛ government, bɛ lät kɛɛl kɛ government. Bi ram go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi bath, bi yuɔ bath ɣän kam. Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bia ŋa̱c bä yɛn ji̱ ɣaac ɣöö tin tia̱a̱ raar jɔk wec ɛŋuanä ɣöö nɛɛkun te rɛy wec kuakä target ɛn täämɛ ɛ Puɔl Naŋ go̱o̱rä kɛ yɛn ɛ kɛ. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ käp thi̱n ɛn täämɛ kɛnɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ jɔɔc. A jɛn kɛl in bɛɛl ni youth tin kɔn te rɛy Jubɛ te ti pa̱nyɛ ko̱k kɛnɛ itin guany kɛ naath mi ya nɛn i̱ ɔ thiec duun cäyä ba raan wä wɛr ba jiɔ nɛy ti yio̱n ɛn. Ɛn a jäl kɛ mɔk kɛ nɛɛkɛ ji̱ ɣaac ɣöö. Näk thɛk ka̱p ëë liɛŋ ɛ ka̱p kɛ na ruk kɔn ɛ ka̱p kɛ ɣän te ri̱k mi yiëk ɛnɔ. Yuth Nuääri tin ŋot kɛ mi jäl rɛy Jubɛ lɔrä ba ŋa̱a̱thä ni ram tekɛ UNMISS. Ɛ jɛn guɛc ɛ ŋot kɛ Nuäärä. Cuɛ nɛy diaal in kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ ni government kɛn tin te rɛy rɛy aŋuanɔ. Nɔnɔ rɔɔdu kɛ ŋäcni jɛn ɣöö mi wa ji̱ wä ŋa̱cɛ kɛn ɛn ɣöö tɛɛkɛ mi la lat di ki kɔc cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ ɣaac ɣöö mëëdan ba i̱ cäkä. Bia luäk bia lät thi̱n ɛ bum bia ŋa̱c ɣöö kɛ nɛ kɔn ɛ tɔ̱ te ri pa̱nyɛ ca nɛy da̱ŋ rɛw käp thi̱n ci nɛy da̱ŋ wäl bärɔw kɛn cakɛ muɔ̱c gua̱a̱th mi barkɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ŋot ɛmɛ go̱o̱r kɛ nɛy diaal in kɔn ciɛ kumɛ loc thi̱n go̱rä kɛ. Nööbä jɛ kɛ yɛ Nuäär community ɛn ɣöö kɛ nɛy ti banɛ biakä ŋa̱c ɛn ɣöö kɛnɛ thi̱n ɛ te nɛy da̱ŋ rɛw kɛnɛ jɔ̱ɔ̱r. Kä yɛn nɛy diaal ti tia̱a̱ŋ wanɛ tɔ tëë ŋa̱cɛ rɔ̱ ɛn ɣöö kuɛ ɣaac ɣöö support tiɛɛr rɔ̱dun kä yɛ mɔ la̱t kɛ Puɔl Naŋ kä Jubɛ mɔ. Ŋäcni jɛ ni ɣöö cɛ i̱ bi päl mɛ wi̱i̱ na wä jiö jɛ te thi̱n ŋäcni jɛ ti thi̱n. Muɔc rɔ gua̱th di wiat thi̱n. Ɛn wiat raar wiat raar. Wec thilɛ amni mi gɔaa mi bi ɛ control yɛn ɛ rɔ tiaŋ wanɛ tɔ. Thil ŋämɛ di̱i̱t jɛn luny kɛ kä jɔw. Ni nhɔakä ɛn ɣöö bä nyɔk cop ni jɛ lɛɛr kɛ ɣöö tɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱p bä lat jɛ run ba wä lat nɛ nyin kɔn. Kɛnɛ ɣöö yɛn ɛ diaal in tia̱r ɛ ka tuɔ̱m kɛɛl kɛ ŋä wanɛ te ti pa̱nyɛ yɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ruac yetdan ba kɔ wä moc tɔ̱ pi̱th run. Ɔkɔ jiɛn ba wä nyuur kɛɛl kɛ kumɛ dhɔaar ɛ wanɛ. Rɛgɛm ni mëë ka̱m yɛ cäŋ ëë bɛ gɔaa kuöm mi wa wä run mi wa kɔ mal thuɔ̱k kɛ duɔl bɛ ben ŋä yɛ kɛ thiaŋ bɛ jiöm mi yakɔ duɔl ɛn. Bia rɔ̱du rial kä wec ɛmɛ kuecnɛ ta̱a̱ mɔ te thi̱n. Mɛ a kɔn lo̱c ji̱ kɛɛni banɛ wä dhɔran cäŋ ɛmɛ kuany kɛ kɔn kä gaat kɔn lät kɛɛl kɛ government mi̱th kɛ kɛ ciötdan. Kuoth ɛ thi̱n ci ram li̱w kä ni̱n kɛn ɛ thuɔ̱k. Banɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱th guɛɛr ni rɔ̱dan. Banɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱th ram go̱o̱r wä mɛ thilɛ mɛ wëë kɛ jɛ ca wä ba i̱ ko̱rɛ UN ba i̱ moc matharip. Kä ba dha̱a̱ŋnɛ ku wëë kuak ku diaal i̱ go̱o̱r tɔ ba kä naŋ. Dee ŋu wul jiääk thi̱n ruac ɛmɛ ya lar kɔn. Banɛ lɛ nhɔn wä ka̱p kɛ kɔn ma raan lɛ wä kum yur 600 kɛnɛ miliar mɛ thilɛ gua̱a̱th jiääk yɛ thi̱n. Kɛ kɛn yuth kɔn in dee kɔn luäk mɛ tekɛ wanɛ mɛ thilɛ mɛ ya lär kɔn ɛ kɛn. Nɔ liɛŋɛ yɛ tɛk ɛ pär riɛth in mɛ lär kɛ kɛn lär yɛ ŋuäärdiɛn. Ko̱n yɛ tekɛ wanɛ kä lät kä kɛl kɛ kumɛ thilɛ mɛ cuɔp kɛn ɛ kɔn ɛ kɛn kɔn nuääri tuay tin diaal in ta̱nɛ piny pinydiɛn ɛ wanɔ. Tin guɛcnɛ jɛ ɛ ruc mɔ tekä South Sudan ɔ cɛ gɔaa. Ca kɔn believe kä ca kɔn nɛn ɛ kɛn. Nian ŋän rɔɔdiɛn. Ca kɔn believe kä ca kɔn nɛn kɛn rɔɔdiɛn. Wa̱a̱th yikɛ tɛɛr yɛ yɛ wä kɔn nuäärä mi wa duundiɛn wä jiɛ bikɛ däk piny ɛ mony. Bikɛ yɛ kɛ kɛy riaam mal yɛ nɛn. Nhɔakä kɔn kɛ ɣöö la̱rkɛ kɔn ɛ interest näkiɛn mi raan duundɛ jiɛ cɛ go̱r bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kuɔ̱ŋ kumɛ mi gaŋ kɛ thi̱n ɛ kɛn thilɛ mi lät ɛ kɔn gat ji̱ wec gua̱a̱r. Min ɛ kɛn ɛ kumɛ South Sudan ɛ gɔaa ɛ na te thi̱n thilɛ mi lät ɛ kä kɔn. Ɛn jɛn nyɔw ni mal nyɔw ni dhɔrar kɛ käm raar gaat diaal te ca yian kɛ kɛn ti nyuak kɛn kɛ luɔc luaak ɛn te di. Ti ca nɛy da̱rɛ wä thi̱i̱ yiɛn ti liɛŋ ruacdɛ mɛ gɔaa gaat. Kɛ ɣöö ɣän mɛ ruac thi̱n ɛ ciɛ politic. Ruac ɛ ɣä ti yɛ nɛn kä yɛ liŋ kɛ ŋa̱c yɛ ɣän ɣöö cikɛ tuɔɔk ɛn tɔ. Bia nöp rɛl mɛ bia käp kɛl rɔ̱dun kɛ bia luath raar ɛn ɣöö kɛ nɛy diaal ɛ kɔn te ca lony ŋot dɛ mi görkɛ kɛ ca nɛy da̱rɛ ca käp ɛn täämɛ bɛ raar ɛ puɔl naŋ ɛ te läätdɛ mɔ yɛn ɛ läätdɛ kä kuɛ gaat kɔn kuɛ kɛ target. Kä gaat tëë kɔn tëë ca ciötkiɛn mɛn cin kä ma kä mɛ cäŋ ëë tëë wa kuec kɛ gua̱a̱rdiɛn ŋot kä thilɛ mɛ cä rɔ liŋ thi̱n mä te ram ciɛ liŋ ɣɔ̱ kä la̱t rɛy bi ben bi gua̱r piny wanɛ mɛ ca wee cikɛ jɔɔc. Kɛn kɔn jɛn in tuɔm ni yɛ lɛr ni cɛ mɔ ni luni ɣöö cɛ jäny gaŋ rɔ nyuur kä gaŋ rɔ dun nyuur kä ti lat tɔŋ cia liɛŋdiɛn nhɔk. Ba bɛ jiöni yɛ ti ti tuɔɔkɛ. Kɛ yɛn nɛy diaal in la jiëëŋ ni ciaŋ kä ji̱ ɣac ɣöö bia ŋa̱c ɣöö jɛn a nɛɛkun ta̱a̱ jäl gäärä ɛn gua̱th in tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy diaal in kɔn go̱rkɛ ɣöö bakä nyɔk a loc rɛy in tëëdi. Bakä yo̱ loc rɛy kɛ loc rɛy mi la war amɛ käp an wɛɛr ca gua̱a̱thdɛ bi lɛ ŋa̱c. Ba wä ka̱p jɛ ɛ diec. Ba wä bath. Ram ɛ yo̱ la wa käp go̱lä dee ba naŋ ba wä cɔl piny yɛ kä nɛy da̱ŋ rɛw kä gua̱a̱rdiɛn ɛ jɔɔc. Kɛ cikɛ yo̱ te raar cakɛ bi lɛ luk luk ëëdan ba wee cakɛ lony. Kä gua̱a̱k in cakɛ naŋ thi̱n känɛ ni jɔɔc. Kɔny kɛ nɛ kɔn in te rɛy tɔ nɛnɛ tɔ cual rɔ ta̱w ëë yuth ŋun yun. Kɔcdiɛn cä yɛ liŋ thilɛ mɛ liɛŋä thi̱n panɛ liŋ. Biɛ liŋ ni yɛn nuäärä tin buathkɛ kɛ rɔk buathkɛ mac kä nhɔakä jɛ wä bia wä thi̱n. Cänɛ liŋ, kanɛ liŋ, kanɛ liŋ, kanɛ liŋ, cänɛ liŋ. Mi yia liŋ mi yia lot ɛ la̱r yɛ yɛn gɔ̱a̱r kɛ nɛy tin diaal in guɛy kɛ jɛ kɛn ciɛ gɔaa ɣɛn ɛ la̱r kɛ gaat kɔn ɔ. La̱r ɛ duundun lakin ɛn cɛ bi te thi̱n. Cɛ bi support. Gaat tin go̱o̱rä bia support kä gaat tin kɔn jäl yil yil rɛy pi̱i̱nä. Bi jiɛn mi wä ja̱l rɛy pi̱i̱nä wanɛ mathaba mi tekɛ thatin gɛr yɛ kɛ thuɔ̱c kɛ yɛ kɛ cɔp. Bɛ cop guäthni nɛ kɔn thi̱n bɛ di̱i̱t kɔn bɛ wä jakä wi̱i̱ lɛ kɛ. Jɛ ram bia support. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛ jɛn in go̱o̱rɛ ɛn wä bapɛ nɔm ni yɛ. Min ci duɔth jɔ̱ɔ̱r kä min dee bɛ lar yɛ jɛn ɛ cär kɛn. Kɔn mal kɔ kä cu mal ɛ takɔ thi̱n ɛ. Tin tuɔɔk wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱p wanɛ mɔ. Thilɛ mi bä lar thi̱n. Canɛ kɛ guic kɔn diaal kä banɛ kɛ liŋ bä kɔn diaal. La te mal Kuoth Nhial a puɔth yɛ nuäärä. Malɛ mi gɔaa.